Bismillah, siang hari ini kita bersama Mas Nafik ya, nanti di daerah Kayon. Kita akan masukkan jagat oil di mobilnya, mobil Sigra. Hari ini di Cafe Umat kedatangan dua mobil yang sama, warna-warnanya red ya. Masya Allah, Allah datangkan hamba-hambanya untuk membantu bisnis umat ini. Alhamdulillah, syukron, jazakallah khair, barakallahu fiq. Semoga tarikannya tambah strong, gesit, dan irit.